sgriptio'n bydd fyny, mae hwn off top am hen i wan, oce. Sy'n ni gychwyn? Sy'n syniad. Croeso i colli'r plot. Y podlediad lle da ni fod yn trafod llyfrau, ond da ni'n bobl mor ddiddorol yn gwneud cymaint o bethau. Da ni'n mynd i bob man. Felly, pwy sydd efo fi o Bethan gwanas dwi gwydau llaw. Yn cadw trefn arno ni, mae Aled Jones. Helo. Sef ychydig bach anwyd dwi'n dallt? Ydw, ie, chydig bach, ie, sydd wedi para ers wythnosau. O, Aled. A sut dwi ti, Sian? Dwi'n iawn, diolch. Wel, heblaw bod fi newid treulio awr yn crydro rhyw ffridd lyb y chwilio am ferlan. Nathon ni ffindio i goi'n iawn, so dwi'n iawn. Mae yna nofel i bobl ifanc yn fanna. Oes. A llais Manon oedd hwnna, sut dwi ti, Manon? Da iawn, diolch. Yn dod tad. O ia, Dafydd Llywelyn, helo. Sut wyt ti? Well o dy weld ti, Dafydd. Sy'n blwyddyn newydd dda i chi. O ia. Ie, wrth gwrs. Ai, flwyddyn Ac newydd. i'ch ditha, Dafydd. Diolch yn fawr. Os o rwy'n yn cofio be nathon nhw y tro dwytha, a eisiau sôn am beth? Neu di o gyd yn niwl o gorffennol? Wel, eis i noson plygain neithiwr. O, ysdi do? Do. Yn Llanfair. Oedd o yn dda iawn iawn. Ac os ga i ddeud, oedd yna lot o gyfraniadau gwych yna, ond oedd Mae'n Thomas Evans, Ben a Sgwydda, oedd hi yn anhygoel, os ga i ddeud. So ni wedi gallu cynnal plygain efo just hi ar ei phen ei hun, oedd hi'n dda iawn. Mae'r yn dda, di. O, wir i chdi. Cyfeillion las ynys, cyfeillion Elis Wyn sy'n dal i drefnu'n Llanfair, ia? Ie, na chdi. A wedyn, oedd o mor braf gweld yr eglwys yn llawn, ti'n bo? Oedd yna griw, yna bobl wedi teithio o bell hefyd. Ac oedd yna gyfraniadau gyn lot o bobl wahanol. A lot o'n nhw'n ddifyr iawn iawn. Ond oedd Mae'n, waw, oedd. Gai gyfadda? Ie. Dwi roed i mynd i'r un plygain na dwi'n misio chwaith. Ce? Falla Sally Sgwyn, reit falch. Pam? Osib. Dwi jyst, dyn ni gyd yn gorio yn bethau gwahanol dan, a plygain y fi, ne. Pam? Dwi bach fel af ar fari lwyd, di. Ti be? Bach fel af ar fari lwyd. Dwi'n ffeindio fan bach yn odd bod ni'n... Dwi'n gwybod, dwi'n jyst yn ffeindio matab pobl yn dod bach weird. Nes i fynd i waseil, so mae fel o fwer i lwyd yn Cas Gwent. A wedyn dy ti'r Saeson yn dod yn erbyn y Cymru ar yr hen bont. A mae llwyth o Mari Lwyd. Oedd rhyw 20 yna. Oedd e jyst fel, waw, ti'n modd? A wedyn oedd nhw yn neud y Fari Lwyd yn ysgol. A wnaethon nhw sôn am Fari Lwyd. A dwi'n mynd, nes i just wel, 20 nhw dros penwythnos. Nhw fel, ie. A dwi'n fel, na, ni wedi... Na, ti ddim, na. Na, oedd e'n profiad gret. O, dwi'n syniad o 20 o'n nhw. Hynny'n rhai Hwna wahanol. A oedd e'n fwy o just meddwi. Oedd a lot o pobl just yn feddw gaib a just yn cael lot o hwyl. Hwna ydy fatha Grand National i gyffela di marw. Ie. Stopio'r hwn, o'n i reit upset yn chwilio am y ferla yma. Mae'n 36 gwanwyn yma, o'n i'n meddwl, ma ni. Yna chi ffeindiau? Do, oedd hi'n iawn. Dwi'n meddwl bod ti'n colli arni braidd o'i jyst i colli'r lleill ac yn sefyll yn gwybod be'n neud. Ymha dafar na ddi. Wins. Sydd i cael. Na, ond oedd y plygain neithiwr yn dda iawn. A rai fi ddweud hynna. Okay. Rwy'n arall di bod i rhywbeth difyr? Di bod yn amser hir, dydy, ers yn hir. Dwi'n cofio am byd. Tyma, mae'n dechrau flwyddyn, dydi. Mae rhyw gyfnod eitha ciamu, dydi. Hwn di'r adeg lle does o neb yn gwneud fawr o ddim byd. Dyna pam oedd y plygain mor neithiwr, achos oedd o rhywbeth lle ti'n gallu gweld llwythi o bobl wedi dod at ei gilydd. O, na fo. Okay. Sgynnych chi
rhywbeth llyfryddol dych chi eisiau drafod cyn ni sôn am beth yn ydi darllen? Nes eisiau ni mynd syth i'r llyfrau. Gei di ddewis Manon. No pressure. Oedd jyst yn rhywbeth nath godi rhyngthlan i fan, jyst cyn bod ni'n dechrau recordio. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyffwrdd arno fo blaen. Bod na blant sydd ddim yn gwybod beth i wneud efo llyfr. Wedyn os di rhywun yn cyflwyno llyfr iddyn nhw, maen nhw'n trio sgrowlio ar y llyfr, fatha fasa chi. A dwi'n yn gwybod, dwi'n rhaid fel, mi ddylsa plant wybod beth i wneud efo llyfr wrth gwrs, ond hefyd mae yna dueddiad gyda ni, dwi'n meddwl, i fod yn hynod draddodiadol ac yn warchodol o'r traddodiad llyfr ar bapur yna. A weithiau mae darllen llyfr ar sgrin yn haws i blentyn. Mae'n gallu bod yn haws yn gorfforol hefyd. Dych chi'n gorfod dal llyfr i fyny. Dych chi'n gorfod dal yr tudalenna'n gorad. Dwi'n meddwl bod ni'n gallu bod yn bach yn... Mae rhaid ni watchad bod ni'n bod yn rhy geidwadol o gwmpas llyfrau, does? A mae dyma'r ffordd i wneud o a dyna fo. Chi? Ti'n iawn fel arfer Manon, yn fy marn i. Yes. So rwy'n yn anghytuno fi? Na, dwi'n cytuno efo chdi o ran hygyrchedd a falle bod yn bwysig bod ti'n derbyn bod, a hefyd dwi'n meddwl bod yn eithriadol o bwysig bod y deunydd hefyd ar gael ar wahanol declynau. Ond so ni'n dal i ddadla falle bod y profiad o ddarllen yn wahanol, ond mae hwnna falle oherwydd y ffordd da ni wedi cael ymagu ar beth sydd yn naturiol i ni. Yeah. Dwi'n meddwl bod o falle bo eisiau poeni am pam mae'r plant fela. Wyt ti fwy tebygol o rannu llyfr corfforol papur, dwi'n meddwl. Efo rhiant, efo chwaer fawr. A mae o jyst yn arwydd o wrach. Ysdi mae'n gwyno bod plant yn heb sgiliau eraill, fatha mynd i lle 6, torri fel siswm, wedi sarna yn arnodd. Lot o bethau fela ddim yn digwydd, a bod ddim yn siŵr be wneud efo llyfr a tudalenna jyst yn un o heina. Oherwydd bod na lai o gyswllt rhwng oedolion a plant. Ond wedyn, mae genna i ar y ffôn, genna i borrow box, sef app, y llyfrgelloedd, lle ti'n cael benthyg llyfrau am ddim ar dy ffôn neu ar tablet neu fyna. A dwi wedi lawrlwytho pethau i'r fechan ar hwnna. Ond wrth gwrs, y rhan fwyaf o bethau dwi'n darllen efo i llyfrau papur ydyn nhw. Ond dwi yn gweld, ac ella bod hwn yn rhywbeth i boeni amdano, dwi'n yn gwybod, ond dwi yn gweld yn ei hi, mae yna gyffro yn yr... dyn ni gallu cael stori fel hyn hefyd? Sdi, mae reit... Ond, ia, mae hwnna'n beth gwahanol am hwn i dydi, achos cyfuniad o'r ddau beth yna yn edrych yn egin. Ac hefyd, ar yr ochr weledol, dydy cloria llyfrau ddim yr un peth pan maen nhw ar declynau electroneg neu rhywbeth felly nag ddim. A mae hynna wir am albums hefyd, ynddi? Yndi, vinyl. Ond gwahanol ydy'r profiad. Ti'n cael record vinyl efo'r clawr mawr a mae'r gwaith celf mor bwysig. Wedyn mae gen ti'r ochr arall o Spotify lle diom ots beth i'r clawr go iawn achos mae'n mor fach, ti'n gallu gweld y manylion yno fo. Dio ddim mor reit, gwahanol ffordd o brofi yr un gerddoriaeth ydi o de. Dwi'n meddwl bod yna ffordd iawn a ffordd anghywir, ti'n fod yn neud o, ond profiad gwahanol di o de. Ie. Sôn am brofiad gwahanol, dwi'n newid gofio be fe si wneud. Hold on. No, come on. Esi hyfryd ffantastig Llarwst i roed gweithdy podleidio. Chos dwi'n arbenigreg, you know. Hold on, mae Aled... Y sioc ydi hyn, Aled. Hold on, wedi alw am... Ti'n lwcus o'n i'n peswch gymaint. Oedden nhw wedi cael yn technegol. Ti'n anghofio dy feic bob bloody wsos.
Gwanas, da ni'n gorau aros rhyw 10 munud, chwarter awr bob tro, er mwyn i chdi sortio dy broblemau allan. Ie, nes i ond o rwy'n arall yn neud yr ochr dechnegol. A wedyn o'n rwy'n arall yn mynd i neud yr ochr golygu a felly. Cwbl o'n i yn neud oedd rhoi syniadau yn ynglyn â beth sy'n nhw'n gallu ddeud. A sut i ddeud o? Wel, ges i hwyl. Mond merchad o'na, dwi'n gwybod beth ddigwyddodd i'r bechgyn, ond fe'n i chwerthin de. Mae dyfodol podlediadau Cymraeg yn ddiogel, gyfeillion. Da iawn. Pam dyna blogi yna? Sori, dwi'n gwybod. Dwi'n gofyn i mi. Ond yna, un criw wedi sôn am... Sut oedd yn mynd o? Cwyno am llan rwst. Podlediad yn cwyno am llan rwst. Ie. Ond oedd nhw ddoniol. A beth y lleill... O ia, beth nhw wedi weld ar y teledu. Gwyd nhw'n sôn am bethau gyna. Ac nhw wedi clwm dan nhw. Ar wahân i rownd a rownd, de. Ond na, doniol iawn, lot o hwyl. Y lleisia neis. Y lleisia'n bwysig, dydyn. Oedd y lleisia nhw Pawb yn mynd yn hollol ymwybodol i lleisio war eisiau dweud yn byd. A gobeithio byd nhw'n neud podlediadau, achos ar y nodyn yna, so fi wedi bod yn brysur yn datgelu bod na gwobrau podlediadau Cymraeg mynd i digwydd yn 2026. So, bydd hwnna'n, bydd y gwobrau'n lansio diwedd Mawrth. Bethan ni'n mynd i wisgo'r seremoni, boys? Dim black tie? I'm a ddyce. O, mae hynna'n neis. Reit. Cyffroes. Mae yna lot o fodlediadau gwych yn Gymraeg. Beth yw'n yr un newydd na, wel, newydd eich, am fwyd? Pryd ar Dafod. Ie. Dwi'n obsessed efo hwnna. Ie, Ianto a Dewi. Mae'n dda iawn ydy. Ynddi. O, difyr, y cynna ni raglen radio stalwm o'r enw Pryd o Dafod. Sa'n byd newydd, nag oes? Jyst i ddod yn ôl, de, pam ydych chi'n meddwl bod podlediadau mor boblogaidd ar hyn o bryd? Mae sain yn rhywbeth, ydy. Sain yw'r unig fformat ti lli wneud rhywbeth arall wrth i ti ymwneud ar profiad. So ti lli gwrando ar sain, ti lli bod yn coginio, ti lli mynd mas am dro, ti lli redeg, ti lli wneud yn y car, ti ddim yn edrych ar sgrin chwaith. A fi'n credu beth sy'n rili neis am podlediadau o wahanol i'r rhaglenni radio yw maen nhw just mor hir a maen nhw angen fod. So ti'n gwybod mae pob un eiliad yn y podlediad na'n werth gwrando i. Ni'n golygu darnau mas o hwn sydd ddim angen gwrando i. So fel Bethan, allu just cael gared Bethan yn llwyr. Ond ni lli cael gwared a chunks mas o hwn ac ni'n meddwl, be, mae hwnna ddim werth gwrando i. Ond dim rhaid ni cyfyngu'r podlediad i fod yn hyd arbennig. Sy'n ni'n cytuno efo hynny, ond dwi'n meddwl hefyd bod o yn gyfrwng sydd yn bersonol. Mae rhywun yn gallu, ti'n gwybod, yn yr ystyr, dwi'n teimlo weithiau bod yna rhyw fath o reidrwydd bod yna rhaid cael cerddoriaeth bob munud. A mae bobl yn mwynhau, a dwi'n meddwl dyna di un o gryfderau podlediadau, ydy bod o yn ffordd i bobl ydy i deimlo'n gartrefol. Mae yna rhywbeth, ti'n gwybod. Ac yn enwedig os ydy o'n ymwneud â ffwnc, mae gen ti ddiddordeb yn efo, ond hefyd, swn i'n dweud, bod ti'n dysgu rhywbeth gwahanol efo podlediadau. A'r elfen yna Mae lot o falu awyr. Da ni'n dda iawn am wneud yr elfen yna. Mae lot o ryw falu awyr a tynnu coes. A wedyn, da chi'n teimlo fatha bod chi'n nabod y cyflwynwyr yn iawn mewn ffordd fatha da chi ddim mewn rhaglenni mwy ffurfiol allan ar y radio neu'r teledu. Ie. Mi'n credu mae rhywbeth fel 92% yn gwrando i podlediadau trwy clisffonau. Lle mae radio yn fwy sŵn cefndir ydi sydd ymlaen. So ti'n siarad i person. Ac ydy o hefyd oherwydd bod yr offer di gwella gymaint. Cos mae metha clustia fi pan dwi'n mynd i'r gampfa. So ti wastad rhyw ogia mawr efo biceps anfarth sy'n gweiddi ar ei gilydd. A bang, crash wallop. A mae yna fiwsig aflafar yn dy ddari di.
Dwi'n gallu rhoi pethau clustia fewn, a dwi'n gwrando ar y bodlediad bach. Cau nhw allan, mae'n neis. Ti'n gwybod beth sy'n gret hefyd ydy, mae o mor... Ti'n gorau cael laptop a microffon rhad. Lle, go iawn, mae unrhyw berson yn gallu neud o. Ti'n gorau aros am gomisiwn i neud o. Mae pobl just yn neud o achos bod nhw'n meddwl, da ni licio cael y sgyrsiau yma, ella fe bobl eraill yn licio gwrando. A mae yna rhywbeth mor ddemocrataidd am hynna, does? Dechrau gyda ffôn, os ti eisiau. Wedyn, buddsoddi mewn offer, os ti'n dal yn neud am y 6 mis. Blwyddyn. Si'n egluro ar y ffôn mae Sian yn fyd, a mae dim... Wel, o'n i'n clywed yn hiciall yn dechrau berwiad, o'n i'n meddwl sa Aled yn cwyno go iawn, sa'r ticiall yn chwibiannu. Lle ti'n mynd o'n? Dwi'n ôl wan. Dwi'n meddwl bod ni'n chwilio am geffil arall esgam. Na, wnaethon ni ffeindio bo ni. Dwi'n newydd gofio, o'n i mewn noson hyd yma i neithiwr lle na 3 boi doniol iawn yn trio twyllo ni'r gynulleidfa drwy ddweud celwyddau felly. A un stori oedd bod y term malu awyr... Hwna'n gyd-destun mor bizar. Ti di rhaid hyd ymlaen i watch a 3 point ei clifa chdi. Oedden nhw'n wych. Ac un theori, gan mi gofio wan, oedd o'n trio egluro o ble oedd y dywediad malu awyr yn dod. Ac os dwi'n cofio'n iawn, oedd o'n sôn am foi ar gem ceffyl yn nyddio Owain Glyndŵr. Os wyt ti'n methu fod y gleddyf, ti'n malu awyr, dwyt? Yna, ynddi? Ynddi. Dwi'n cofio sy'n di wir, dwi'n meddwl bod di. Mae malu cachu fe ddod. Dwi'n meddwl bod o'n wir. Sut allan ni'n neud hyn yn gwrtais? Oedd o'n ddim bach neis, dod. Beth bynnag. So eisiau ni fynd at lyfrau wan, gan dyna pam yda ni yma. Y pwys fi ddechrau. Dwi'n mynd efo mynd i ni mynd i Aled. Cyn ti ddechrau pysychu. OK, gret, diolch. Wel, ti'n modd fel o ti'n sôn am plant na gynharach, ddim yn cofio beth i wneud gyda llyfr. Dyna fel fi wedi bod dros dolyg, dwi'n meddwl, gyda'r ffliw yma, so fi heb ddarllen lot o gwbl. Ond fi wedi llwyddo i ddarllen 2 lyfr. Yr un cynta oedd un o fy Secret Santas, sef Marw Chwerthin. Cyffesion comediwyr Cymru, golygwyd gan Susan Roberts. So mae Mel Owen, Slaymick, Alan Richards, Caris Lerry, just pennod wahanol gan bob un comediwr. Nes i mwynhau y llyfr. Mae pob pennod yn difyr. Rhain fwy doniol na'r gweddill, amlwg. Byddwn ni beth sy'n pelio at chwant comedi chi. Yr unig peth gyda llyfrau fel hyn, a mae'r un peth a cyfrolau gyda stori fer, fi ddim yn mwynhau nhw gymaint a dwi'n mwynhau nofel, achos dwi'n mwynhau dod i nabod patrwm sgwennu awdur a dod mewn i'r patrwm fel mae'r llyfr yn mynd mlaen. So mae just bach yn rhwystredig, just gorffen un pennod yn mynd, right, mae steil arall nawr, ti'n gwybod? So mae bob un pennod yn hwn yn dda, ond just ti ddim yn mynd mewn i fel cael ei cario ymlaen gan stori fel chi yn gyda awdur. So, ond nes i'n mwynhau y llyfr. A yn y llall wedyn, diolch Manon am hwn, sef Lan Star, Anthony Shapland, Esyllt Angharad Lewis. Man bach. Waw. So hwnna arall wedi darllen hwn eto. Na. Dwi wedi gael o dolyg, ond dwi'n wedi darllen. Please darllenwch hwn. Waw. So i'n credu bod fi wedi darllen rhywbeth fel hyn o blaen, jyst y ffordd mae'r geiriau wedi cael ei gosod allan ar y tudalen. Just iaith Esyllt Angharad Lewis. So mae ddi o Creu Cefn Parc, sef just dros y mynydd o'r Idaman. A hyn fodryb i fi'n dod i Creu Cefn Parc, a mae just y iaith yn y llyfr yma, just yn bendigedig, mae di just yn defnyddio geiriau just mor agos at fy nghalon o stwff, ti'n modd, mae hwn just yn campwaith ac am lyfr i ddechrau y flwyddyn gyda. Ti'n modd, mae just yn briliant.
fi ddim yn siŵr pryd maen nhw'n gyhoeddi restr ar gyfer stwff fel llyfr y flwyddyn a gyd o hwnna, ond bendant mae hwn mynd i fod ar gyd yr un, dwi'n meddwl. Pwy sydd wedi gyhoeddio? Wedi cael ei gyhoeddi gan... Achos dwi'n meddwl bod na. Cyhoeddi'r un gyntaf gan Anthony Shapland. Felly, does am gwasg? Na, gwrs. Na. Achos dwi wedi prynu'r gyfrol a o'n i'm yn gallu gweld enw unrhyw wasg. Na. Tybod ydy llyfrau fel yn gymwys am llyfrau flwyddyn? Dwi'n gwybod sut mae'n gweithio. Ydyn nhw'n gorfod cael ei enwebu gen i gweisg neu beth? Siwr, mae just... Mae gen i fo ISBN a bob peth felly. A pris yna fo. Oes. Ie, ydy rhywun dosbarth yn hytrach na cyhoeddi, ddim yn gwybod. Yn yw, pwy sydd wedi talu am yr holl... Mae wedi cael, so mae'n gweud cyngor llyfrau, wedyn lottery funded, a mae logo Llywodraeth Cymru yna hefyd. So ydyn nhw wedi cael grant o wahanol llefydd ar gyfer y llyfr. Ond, ie, mae'n rhyfedd yn y Gymraeg, ydy, achos ti jes yn darllen, sy'n bod gymryd y stwff gwahanol. Mae hwn mor wahanol i rhywbeth arall fi darllen yn Gymraeg. Mae just yn... Mae'n neud ti meddwl nôl ar y cyfnod hynna a just meddwl am y bobl hyn hefyd a just be nhw wedi mynd trwyddi a just, mae just... Ie. Mae'n criw i ni sydd heb darllen o, y bobl mas be maen nhw wedi bod drwyddo fo. Ti'n gallu deud mewn brawddeg? Heb roi gormod o spoilers. Ie, so mae'n doi person hoiw sy'n byw mewn fflat yn... Sma pryd bydde fe? Yn yr 80au? Diwedd yr 80au fel yna? Ie, diwedd 80au. A mae'n... mae'n jyst yn gorau llyged llwyr ar gyfer cyfnod yna. A... We'n ffili sgrifio, mae'n jyst yn rili cydio. Mae'n ei ti meddwl lot. Mae'n nofel reit dawel mewn sawl ffordd, dydy. Yndi. Sdim lot yn... Ti'n meddwl, byddai ti'n gallu gweud, sdim lot yn digwydd, ond mae'n jyst yn tynnu ti mewn i... Bendant yn just yn, am lyfr i ddechrau flwyddyn gyda, a ni just fel, so diolch Manon am argymell hwnna. Bril ni. Yndi. A fi rili yn gobeithio bod esill yn cyhoeddi fwy. Fi heb ddarllen, ti'n modd, y Saesneg, so fi ddim yn siŵr sut mae'r Saesneg yn cyfateb i'r Gymraeg. Ti wedi darllen y Saesneg? Na. So, tro nesaf fi'n mynd siop, fi'n mynd i pigo lan y Saesneg i edrych os mae'r geiriau wedi cael ei gosod rhywbeth debyg, ti'n modd, fe hwn mae yw steil yr awdur neu steil Esyll Ngharad Lewis, ddim yn gwybod. Ond da, Pan o'n i'n darllen o'n i'n meddwl, o'n i'n trio meddwl am hynna, fatha faint o hyn ydy'r cyfieithiad a faint... A o'n i'n darllen rhai i'r hynna, o'n i'n meddwl, fysa hwnna ddim yn gweithio yn Saesneg. Lle mae rhaid ma ella addasiad yn hytrach na cyfieithiad. Dwi'n meddwl, ond mae just, wow. But please darllenwch hwn. Ti di preswadio ni? Ie, pan ti'n clywed rhywun yn canmol fel yna. O, diolch Aled. So, na fe. Eisiau ni gael Sian cyn iddi golli signal wifi? Mae o'n bahafio'n eitha, ond mae ti bod yn rhemp trwy dydd. Yn od iawn, llyfrau ffeithiol, dwi'n meddwl dwi'n di sôn amdanyn nhw yn yr ddwy iaith. Yn Saesneg, o'n i fwydro am hwn ar munud i feddwl hefyd. Mae Dafydd i gwrando na fi ar munud i feddwl. Da iawn yn eich hefyd. Ie, mae'n para. Munud a hanner neu beth felly. The Wisdom of the Beguines, gyn Laura Swan. Ac o'n i di wneud nodyn bach am y Beguines. Flynyddoedd yn ôl. Weithiau ti'n darllen o beth a ti'n meddwl, mae hynna ddifyr. Oedden nhw'n griw o ferched oedd yn byw efo'i gilydd mewn cymunedau
yn cydweithio ac yn helpu bobl. Yn Ewrop, dechrau yn y canol oesoedd ac yn cario ymlaen am ganrifoedd. Fydd yr un ola swyddogol farw yn, dwi'n cofio, yn syndod o ddiweddar. A dyn o'n i jyst eisiau gwybod mwy amdanyn nhw, cos oedd o swnio fatha sy'n nhw'n lleianod lleug. Oedden nhw'n fwy crefyddol nag o'n i ddisgwyl. A dwi'n gwybod, wrach bod pawb yn yr oesoedd canol bod o crefydd yn gymaint o rhan. Ond o'na lot o bethau. O'n i'n darllen hwn, ac o'na lot o wybodaeth am ei bywyd crefyddol nhw. Ac o'n i eisiau torri ar draws Laura Swan ma'n deud, hold on! Ysdi, deud fwy wrtha fi am... Oedden nhw'n berchen eiddo i hunan, yn ferched sengl neu'n weddwon, neu'n hyd yn oed y bobl ferched wedi gadael i gwir. Ac o'na ddim esboniad llawn o sut o hunain gweithio. Ac o'na esboniad pam bod na ddim o'n nhw'n Mhrydain bod nhw ar draws Ewrop i gyd. Felly, oedd o werth i ddarllen, ond dwi isio llyfr arall amdanyn nhw sydd ddim just y sbio trwy ffenast crefydd anyn nhw. Ero hynny ddifyr, oedden nhw'n bobl ddifyr iawn. Felly, os oes rhywun yn gwybod am lyfr arall am y begins, gadwch fi wybod. Llyfrau ffeithiol Cymraeg, nes i ddarllen dynol iawn. Mae'n gyhoeddi eisiau gwbl o flynyddoedd, dwi'n meddwl... O na, dim ond ys blwyddyn. 2. Profiadau unigolion o ADHD ac awtistiaeth diologu gynon Parry. A mae o'n gasgliad o ddarna gyn wahanol bobl. Felly, ysdi fatha bob peth fel awt mae yna rei'n apelio mwy na'i gilydd. Ddim oherwydd safon y sgwennu na dim byd, just o ti'n meddwl, o ia, dwi'n uniaethu efo. Sut mae hynna'n gweld hynna. Mae yna ysgrif a cherdd gyn Gruffydd Owen. Dwi'n meddwl bod yr ysgrif o'n rhywbeth datblygodd wedyn i'r ddrama radio. Mae'r gerdd yn ddirdynol hefyd. Elin Llwyd Morgan, nes i fwynhau darn hi, darn non Parry hun. Ac o'na 2 chwaer, dwi'n di enwi pawb yn diwedd ydw fel hyn, Alaw Gwyn a'i chwaer i Efa Gwyn, lle o ti'n cael y 2 ochr Alaw efo ADHD a'i chwaer i yn nyrs iechyd meddwl, lle y ddau yna fo'i gilydd o ddifyr. Ond nes i fwynhau dan Bronwen Lewis hefyd. Felly, os oes rhywun unrhyw ddiddordeb mewn ADHD neu awtistiaeth, werth i ddarllen. A llall, dwi newydd orffan pnawn yma, cos o'n i'n meddwl, o ia dda, lle mi ddarllen beth arall hefyd. Na, mae'n nofela dwi wedi darllen. So ni'n mynd i darllen Ni allwn ni, ysgrifau gyn diffwys creafol. Na, ond dwi eisiau cael gafel ar gopio. Ia, gna, gael o'n brisant dolyg nes i un o lyfr ar stamp. A bach ydi o rhyw... Diolch yn cweit yn hanner cant o dudalena, dwi'n meddwl, 2 ysgrif sy'n yna. Maen nhw dda. Ar cefn o'n dweud, mae diffwys creafol yn sgwennwraid anarchaidd anhysbys. Wedi tyfu fyny yn symud tŷ yn rheolaidd, mae'n hannu o Lam Bobman / Nant Nunlle o'r Cymoedd i Wynedd. Mae'n byw heddiw fel sawl un dadfreiddiedig yng Nghaerdydd. Wrach bod yna rei na chi'n gwybod pwy di diffwys creafol go iawn. A dwi'n meddwl bod yna'n gwneud gwahaniaeth. Mae'r ysgrif gyntaf, mae hi'n teimlo bod hi'n fam wael. Fatha mae lot o bobl ar adega. Ond wedyn mae'n dymnu blaen ac yn rhoi hynna mewn cyd-destun gwleidyddol a chymdeithasol. Os di, mae o'n... Dwi eisiau ddarllen o eto. Mae yna waith meddwl. A'r ail ysgrif yn sôn am mi chwaer yng nghyfraith sydd yn gwrd yn byw yng Nghymru a'i phrofiadau hi adag yr daeargryn yn Nhwrci 2-3 blynedd yn ôl. Ac eto, mae'n symud o pethau personol i bethau eang yn dda iawn. Os swnio'n beth hir ti, da ni'n deud llyfrau
grŵp darllen am bethau ysgafn fel arfer dydan. Ond dwi'n meddwl y bysa fo'n gallu gweithio fo grŵp darllen de, jyst oherwydd bod yna gymaint o bethau i drafod yn codi o'r ddwy ysgrif yna. So, lots o lyfrau ffeithiol. Mae hwnna'n swnio'n gret. Mae'n swnio'n hollol wahanol i... O, mae o. Dim arall sy'n gael. A mae'r iaith yn rhwydd iawn i feddwl bod o'n trafod syniadau mor mastrus, ond ysdi, ti angen meddwl de. Bethan, ti'r miwt. Wyt. Wel. Ti dal ar miwt, Ti wedi bod Bethan? yn arwain. Fel hyn oedd hi'n cael rwst. O, mae microffon i di diffo pan o'n i eisiau tagu, sori. Deud o'n i, Dafydd sy'n sbio'n hyll yna, felly Dafydd, ti eisiau mynd nesa? Na, dwi'n sbio'n hyll yna chdi fel un ma'n wynab i. Felly ti'n di. Reit. Wel, un o addunedau flwyddyn newydd oedd bod fi'n mynd i drio darllen mwy o ddramâu. Da ni'n trafod nofela, da ni'n trafod ffriam byrion, ond does am gymaint o hynny o ddramau yn cael ei trafod. Felly, nes i benderfynu reit, dwi'n mynd i drio darllen drama ar gyfer bob podlediad os allai, jyst fel bod fi'n cyfeirio eto. A'r cynta nes i gydio yno fo, oedd cyfieithiad neu addasiad Cymraeg Sian Summers o ddrama Paul Whitfield. Da chi'n gyfarwydd o hwnnw? Na. Prysor ydi enw'r addasiad, Precious yn Saesneg. Ac drama ar gyfer bobl ifanc ydy hi yn wreiddiol, ac oedd o wedi sgwennu hi ar gyfer criw o bobl ifanc yn ymwneud yn ardal Darby. A mae'n ddrama sydd yn ymwneud â dosbarth cymdeithasol, yn ymwneud â rhieni sengl a agwedd bobl ifanc a'r tyndra o fewn teuluoedd. Dod i oed, a mae yna lot o hiwmor yn fo, a mae o'n addasiad, bod wedi cael, yn amlwg wedi cael ei sgwennu'n wreiddiol ar gyfer criw yn Darby. Mae addasiad Sian Summers wedi wneud o'n gwbl Gymreig, a mae o werth i ddarllen. Ac yndi, hynny yw, beth sydd yn dda amdani ydi drama digon, faint ydi o, rhyw 100 o dudaleni ydi hi. Ond dwi jyst yn teimlo mae theatr mewn addysg yn rhywbeth sydd ddim yn cael digon o gydnabyddiaeth. A mae o mor bwysig i ddod â celfyddydau byd y ddrama i'r genhedlaeth nesaf ar gyfer paratoi a hefyd yn gwneud iddyn nhw feddwl. A mae'n rhaid i ddweud, nes i wir fwynhau honna. Felly, yn digwydd bod, do'n ni ddim yn aml iawn mewn siopa llyfrau. Dydy yr adran ddrama, mae fel arfer yn dynnu'ch na fi rhyw 2 neu 2 drama sy'n yna, a fel arfer Saunders neu Shakespeare neu rhywbeth felly. Felly mae cael drama gyfredol, dwi'n meddwl mor bwysig, ond dwi'n meddwl dylid cael mwy ohonyn nhw hefyd, os gael ei ddweud. Wedyn, llyfr Cymraeg arall nes i ddarllen, a mae hwn yn plethu o bosib i be oeddech chdi'n dweud yn gynharach, Aled, ynglyn â ansicrwydd ynglyn â pwy oedd wedi coelio, oedd Llofrydd Llyn Llwydiarth gen Siôn Hughes. Os un o'ch chi wedi darllen hwnna? Dwi wedi dechrau, dwi ar eich anol i fan. Dwi'n mwynhau fawr. Mae'n dda dri. Yndi, mae o. Nawn ni drafod o yn y podlediad nesaf pan fyddi di orffan o, a mae yna 2 stori'n cyd rhedeg yn does. Ti wedi cyrraedd hwnna? Do. A do'n ni yn digwydd bod eitha tebyg i stori Myfanwy Alexander, lle mae gen ti 2 stori fel petai yn rhedeg o fewn un nofel, ond maen nhw hefyd ar wahân. Ac oedd yr un oedd wedi cael ei wreiddio yn Sir Fôn,
yn fwy apelgar i fi. A rhyw fath o, mae yna lofruddiaeth yn Sir Fôn, a mae'n, dwi'n gwybod, o'n i'n teimlo bod yr ochr yna, so ni wedi licio petai yna fwy o'r stori'n canolbwyntio ar yr ochr yna, achos o'n i'n meddwl bod hi'n yn ddifyr iawn iawn. A wedyn oedd yna yr elfen arall, dwi'n eisiau difetha fe i chdi, felly, pa mor bell i ti wedi mynd efo? Dim yn bell. O, reit, oce. Ond mae'r ail agwedd, neu haen i'r nofel, yn wneud gyda mynd i'r Almaen. Ac oedd hwnna, weithiau ni'n teimlo, bechod, sy'n ni'n licio sef wedi sticio yn Sir Fôn yn fwy. Ond yn bendant mae o'n werth i ddarllen. Ac gyn wasg eitha gwahanol hefyd i'r heliw. Dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi sydd yn gyfarwydd a Diamond Crime ydy enw'r wasg sydd wedi gyhoeddio. Felly, mae o'n codi cwestiwn ynglyn â'r busnes difyr, bod na genre yna yn amlwg yn boblogaidd iawn, a mae yna lot alw amdano fo. Ond dwi'n meddwl na hon ydy pedwaredd nofel Siôn erbyn hyn, da. O, beth felly? Ie. Ond do, mi ges i fath o'r hwnna. A wedyn, dau lyfr arall yn sydyn yn yr iaith fain oedd, coeliwch neu fideo, ond mae hi yn chwarter canrif eleni ers digwyddiad 9/11. Waw, yn difydd. Yrgol. Ag am ryw reswm, ar ddechrau flwyddyn, dwi'n dueddol o drio darllen rhywbeth sydd yn ymwneud gyda rhywbeth sydd yn gysylltiedig gyda'n hanes neu'n gorffennol ni. A welis i y nofel yma, 11, yn rhyfedd iawn, gyn awdur yr enw David Llywelyn. Ond beth sydd yn ddifyr am y nofel yma, ydy, mae o yn llwyr yn ymwneud gyda e-byst yn cael ei hanfon. Dyna di'r cyfrwng. Felly, does ddim penodau, does ddim cwbl ydy llys o e-byst wedi cael ei anfon at y gwahanol gymeriadau, a sut mae'r stori'n datblygio fan yna. Ac o'n i'n meddwl ddechrau, dwi'n siŵr sut mae hwn yn mynd i weithio. Ond mae o mor ddifyr gweld wedyn sut mae'r stori'n datblygu. A sut mae'r ochr hynt a helynt y cymeriadau a'i bywyd personol nhw wedyn yn cael ei effeithio a'n cael ei ddylanwadu gen y digwyddiad yn 9/11. Felly nes i mwynhau hwnna. A'r llyfr ola dwi eisiau drafod ydy llyfr gen y seicolegydd David Cohen. Falle bod chi ddim yn disgwyl i fi ddeud hyn, ond llyfr ydy o ynglyn â marwolaeth Diana. A ie, Diana, Death of a Goddess. A yn amlwg mae'r mab Fenga wedi bod yn llys wrth yma yn ymwneud gyda fel mae'r wasg yn yr achos diweddar yma'r Daily Mail wedi tarfu ar ei fywyd personol. Ac o'n i'n meddwl, y llyfr yma yn ddifyr iawn iawn yn yr ystyr mae o'n trafod a yr holl theoria oedd yna ynghlwm â'r achos a pwy oedd yn gyfrifol os oedd yna rhywun y tu hwnt i ddamwain a'i damwain oedd o'n ta oedd o'n rhywbeth bwriadol. Mae o'n trafod hynna, ond mae o'n trafod hefyd yr ochr seicolegol a fel mae gefndir o fel seicolegydd wedi lliwio ffordd o'n edrych ar y dystiolaeth. David Cohen mae o'n gwneud rhaglenni dogfen a hefyd mae'n gwneud ffilmiau. Felly mae hwnna, nes i wir fwynhau hwnna. Pam nes i gydyn nhw'n ddechrau, ni'n meddwl, dwi'n siŵr sydd yn mynd i fwynhau hwnna. Ond mi nes i. Felly... So, pwy ladda di?
Wel, be Ni mae o'n... gyd, yn siŵr da. Be mae'r gyfrol yn dweud ydy bod yr achos lle ddaru yr gwasanaethau yn Ffrainc bod na ddiffygion enfawr yn y modd gafodd ei thrin, ond hefyd bod na dystiolaeth bod bob dim ddim wedi dod i'r wyneb a bod na ambell i unigolyn sydd yn dod allan ohoni. A mae na un digwyddiad hefyd lle mae na rhywun o dawn amheuaeth a bod y person yna wedi marw chydig o flynyddoedd yn ddiweddarach mewn tân enbyd. A mae y dystiolaeth yna yn rhoi ias lawr cefn rywun, mae rai fi ddweud. Wyt ti'n un sydd yn arfer yn coelio conspiracy theories? Dwi ddim o reidrwydd ond dwi'n meddwl bod o yn ddehongli, a dyna pam o'n i'n gyndyn o ddarllen y llyfr mae'n dechrau, achos dwi'n meddwl, un arall a hein. Ond mae'r ffordd mae o a'i gefndir seicolegydd, y ffordd mae o'n edrych ar y dystiolaeth, a ffordd mae o wedi mynd ati i astudio'r peth, yn ei wneud o yn, dydy o ddim yn, dydy o ddim yn trash. Mae na resymeg a mae na dystiolaeth yn y ffordd mae o yn gosod allan yr hyn ddigwyddodd. Mae'n reit glyfar mewn ffordd ydy, achos sa chi'n sgwennu am achos tebyg am bobl sydd ddim yn enwog. So mae'n brofiad hollol wahanol i'r darllenydd bysa. Ond da ni'n teimlo fatha bod ni'n nabod nhw. Da ni'n teimlo fatha bod ni'n nabod dynamics y teulu yna. Felly mewn ffordd ti'n bwydo lot i fewn i lyfr fel dy hun, dweud, achos mae gen ti direct o beithau cyn bod chdi'n codi'r llyfr. A dyna beth sy'n mor ddifyr ydy, oedd o'n sôn am yr hype oedd na yn dilyn y digwyddiad a yn digwydd bod dwi'n cofio'r noson honno achos o'n i yn teithio nôl o ddilyn ac o'n i wedi bod yn gweld U2 yn Nulyn ac o'n i'n dod yn ôl ar y llong fferi a dwi'n cofio cyrraedd yn ôl a cael gwybod yn yr fel oedd y llong yn dod i mewn, dyna beth pawb yn ei drafod. Wedyn wrth deithio yn y car wedyn o Gaergybi yn ôl adra, gwrando ar Radio 4 a gwrando fel oedd y datblygiadau. A mae o jyst mor ddifyr fel mae'r wasg hefyd, fel bod y paparazzi wedi cael ei gwneud fel bwch dihangol. A wedyn bod nhw wedi dweud bod Henry Paul yn y boi yn gyrru'r car, bod o'n feddw a bod yr autopsi yn gwbl anghyson a bod y dystiolaeth o i wneud o fel bwch dihangol unwaith eto yn gamarweiniol. Mae'n uffan o lyfr da i fod yn onest. O gai fi nôl at yr un e-byst ynde, fi de, lle na fi sy'n hyn ffasiwn. Ond os o'n i'n gweld bod llyfr yn e-byst i gyd, os o'n i ddim eisiau brynu o. Sa chdi'n teimlo'r un fath am lyfr sy'n lythyra. lythyron i gyd? Dyna to? Sa chdi'n teimlo'r un ffordd am lyfr sy'n lythyron i gyd? Ie, fi sy'n hyn ffasiwn lle, cos mae llythyrau iawn. Meddwl i di Anwyl K, Tanwyl Saunders, beth yw'r gwahaniaeth? Yn mynd nôl at y flicio'r llyfrau yma man, dydyn? Yndan. Cyfrwng gwahanol. Da ni, yn cenhedlaeth ni, da gwanaeth, wel, chdi, ti rhyw 20 mlynedd, un o fi. Ond mae beth sy'n gael o fo, da ni'n di arfer efo fyna fo. Na, achos dwi'n cofio cytuno rhywbryd i feirniadu cystadleuaeth sgwennu rhywbeth drwy gyfrwng e-byst. A nath neb yn gystadlu. Ffiwm ydych chi? Fi'n dal big o hyd. Falle na'r beirniad yn gyfrifol am hynny. O, ie. Ond mae o'n gyfrwng difyr iawn, dyri. Ond oedden nhw'n fyr. Dwi'n meddwl, mae dweud i fi fo e-byst, bod nhw'n fyr iawn, bod chdi'n... Mae llythyrau mynd i fod yn hirach, dydi, roed mwy o... Oedden nhw'n amrywio, o'na ambell un yn llythrenol, ti'n gwybod, cwpl o linellau, wedyn o'na ambell un oedd yn 2-2 tudalen. Okay. Felly oedden nhw'n amrywio, ti'n gwybod.
ar y syniad, dyn ni'n symud mlaen wan, sy'n gallu cael nofel sy'n gyd yn WhatsApps, dwi sy'n just yn un emoji. Wel, amser Dafydd yn sôn am e-bus, ni'n meddwl, o, mae hwnna'n fformat hen ffasiwn. Ie, ti'n modd, ond wedyn amser ti sôn am bod e'n 9/11, o'n i fel, o ie, mae hwnna o'r cyfnod yna. Ti'n modd, mi'n mynd gyda'r cyfnod yna amser e-bus yn boblogaidd iawn o ran ffordd y cyfathrebu. Dwi'n falch bod fi wedi deud be nes i, achos dwi'n falch bod ni wedi cael y sgwrs yna. Ond mae o'n adlewyrchu fel wedi stialed, mae'n adlewyrchu be oedd yn ffasiynol neu'n gyfredol yn yr oes honna. Mae be da chi'n gyfathrebu yn wahanol, dydy. Dwi'n sgwennu llythyron i fy mab sy'n y brifysgol. Ond, da ni'n e-bostio, ond yr fersiwn rwan o e-bost ydy WhatsApp am hynny, de. A mae'r pethau da ni'n ddeud mewn llythyron a mewn WhatsApp sy'n hollol wahanol i'w gilydd. Ti'n ystyried llythyr, achos mae'n hassle i brynu stamp sy'n costio 600 quid neu fath o. Wedyn mynd allan a postio fo. O mewn e-bost mae yna wbath mwy uniongyrchol. Dach chi'n bod fel? Ie, ond fi'n credu yn y cyfnod yna, oedd e'n cyfnod amser oedd pobl wedi newid o'r llythyron i e-bus. Fi'n credu oedd pobl yn defnyddio e-bus fel llythyron mewn ffordd. I feddwl A mae hwnna wedi newid nawr, dwi'n meddwl, erbyn hyn. Ac oedd mae ambell i e-bost gan gydweithwyr yn y swyddfa, ti'n bo? Ac felly mae o'n gyfuniad o e-bus swyddogol ffurfiol ys mynd i di, a wedyn e-bus mwy personol. Pryd ydych chi sgwennu llythyr a gyrru llythyr efo stamp, Rwysa? Sian? Mae'n tebyg bod ei gyd ymdeimlo fo rywun am fydda'n meddwl pwy. Ond nes ti sgwennu llythyr efo'r cerdyn neu just cofio? Llythyr dwi'n sôn. Llythyr ar just papur ag amlaen. God, dwi'n gwybod. Aled? Na? Dy byd? 90, mae'n siŵr. Ie. Waw, ie wir. Dafydd? Ydy gwybod yn ti sgwennu un cyn dolyg, ond o hwnna, i ryw radda, jyst yn, be mae rhywun yn neud cyn dolyg, jyst yn amlinellu. Na, ond rhywun sy'n dramor, a wedyn, a beth ti'n gael efo, bob blwyddyn, maen nhw'n anfon un at ai, a dwi'n anfon un at nhw hefyd, ond yn gyffredinol. Iesu, fel mae nhw'n dweud, mae stamps mor ddrud yr un. Glyn haws i ti ddreifio i weld rhywun, a siarad efo nhw. Ti yn un farn, maen nhw? Dwi wedi mynd i'r arfer o sgwennu llythyron at y mab pan mae o'n brifysgol. A mae o'n braf achos mae o'n wahanol. Da ni'n cyswllt cyson ar y we, ar yr apps o falle, de. Ond mae yna rhyw deimlad lot mwy personol. A hefyd mae rhywun yn cadw llythyr, dydy. Mewn ffordd ti ddim yn edrych nôl ar e-byst a WhatsApp o falle yr un ffordd. A pa ti cael llythyr? Dwi'n meddwl, ti'n gallu deimlo, reit, panad, tecall Mae'n, setlo yn ôl i ddarllen y llythyr. Joio. Ie, mae fel unrhyw beth digidol, mae unrhyw beth digidol, mae fel ti sy'n taflu fe i ffwrdd. Sy'n siom o da, ti'n modd, hyd yn oed lluniau, ti'n modd, fi wedi mynd i'r arfer o wneud albwm ar gyfer bob blwyddyn ar gyfer fy mab i. Ti'n modd, so bob blwyddyn. Ti'n modd, a wedyn jyst dynnu albums corfforol. Mae'n gret. Ond mae o hefyd yn codi cwestiwn ynglyn â, ti'n gwybod, ymhen degawda. Ti'n gwybod, a fydd yna, ti'n gwybod, bapur yn y Llyfrgell Genedlaethol yn mynd yn brinach ac yn brinach oherwydd fydd yna ddim llythyrau. Ie, gei di ddim Daniel Kate Anwyl Saunders. Ie, na. Ti'n gwybod, fydd yna ddim casgliadau na fydd. Ie. Achos... Dwi'n cadw e-byst, David, nôl i. Mae ti'n printio nhw allan? Na, ond ys dim maen nhw... Dwi'n mynd dileu
Mae yna lot dwi yn gadw, ac o'n i'n chwilio am rhywbeth diwrnod o blaen, a nath o just dod i fyny efo lot o hen bethau. Ac oedd o reit braf, ddeu gwir, nes i ffeindio'n hun yn mynd trwyddyn nhw. Fatha swn i'n mynd trwy focsol y thyra pyn bach. Dwi'n cytuno efo hwnna, ond dyda di wan, pam fydd na ymchwilwyr y dyfodol yn ymchwilio dy fywyd i, yn y llall. Ond i bai bod gennyn Mae'n ddrwg ganddyn nhw, dydi. Fydd o'n destun ymchwil tenna iawn. Ond fydd, ti'n gwybod, ond i bai bod gennyn nhw yr hard drive neu'r cyfrifiadur, fydd gennyn nhw ddim unrhyw fath o fynediad i'r llythyrau neu'r ohebiaeth yna na fydd. Dach chi'n bod be? Alla bod yna wbeth eitha braf am hynna. Achos, chi'r llythyron a'r holl waith papur mae awduron o'r hen ddyddiau wedi gadael ar ei hola, maen nhw wedi cael ei roed i'r llyfrgell. Wedyn, da ni'n cael mynd a darllen nhw, a da ni'n cael gweld cyd-destun i nofela nhw, a hyn a llall. Ar ôl i ni fynd, fydd hynna ddim yn bodoli, felly'r unig beth fydd ar ôl go iawn, fydd y pethau da ni wedi penderfynu gyhoeddi. Mae gynna i notebooks de, ond dwi yn ystyried taflu nhw de. A fi wan. A fi. Ti'n meddwl hefyd oedd yr hen awduron yn meddwl, ti'n meddwl, os bydden nhw'n gwmpas nawr, meddwl, pam ddiawl maen nhw'n mynd trwy'r hen llythyr yna. Mae siŵr, dydy. Ti'n meddwl? Ond o ran ymchwilwyr, dyna beth sydd yn ddifyr ynddo, bod ti'n treiddio mewn i'w bywydau nhw. Achos os wyt ti jyst yn mynd i gael beth sydd wedi cael ei gyhoeddi yn eu henwa nhw, ti ddim yn gallu tyrchu mewn yn ddyfnach. Na, ond ella bod bob awdur neu bardd neu be bynnag ddim isio i bobl dyrchu i'w bywydau nhw, ti'n gwybod? Lle bod gennyn nhw'r hawl yna hefyd. Ie. Ond mae'n codi cwestiwn ynglyn â, ti'n gwybod, y dyfodol dyri. Ynddi. O, gawn ni weld, cawn. O na, gawn ni ddim gweld. Lle da ni wedi... ti wedi gorffen am dy lyfrau, Dafydd? Do, diolch yn fawr ti. O, na ni symud mlaen I Menna, lle? Oce. 2 lyfr dwi'n mynd I sôn amdanyn nhw. Un ohonyn nhw, enw fo di A Wilder Way, How Gardens Grow Us, gyn Poppy Okocha. A mae hi'n sôn am, llyfr ffeithiol ydi o, a mae o'n mynd drwy misoedd y flwyddyn. Mae gen I hi ardd, mae'n wedi prynu tŷ newydd, mae gen I hi ardd, a wedyn mae'n tywys ni o gwmpas yr ardd, a sut mae hi di datblygu'r planhigion, tyfu bwyd ei hun, a blodau hun, a'r effaith seicolegol ac emosiynol mae hynny wedi gael. A nes I fwynhau o. Mi nes I fwynhau o. Ond mae yna rhywbeth yna fi sydd yn mynnu meddwl, da ni'n ramantu hyn yn ofnadwy fyd. Chi, mae'r pethau yma fatha garddio neu mynd allan I gerdded neu be bynnag ydi o, pam da ni'n ymgysylltu efo natur. Mae yna dueddiad rwan I wastad feddwl, wastad nodi yr effaith seicolegol. A da ni'n gwybod ydan, mae bod allan yn dda I ni, da ni'n... Ond dio ddim hefyd, dio ddim chwaith yn gorau bod yn bob dim, na di. Y bogel syllu ma to. Ia, dweud y gwir. O'n i'n mwynhau o, ond swn I di licio mwy o'r manylion fatha sut yn union ges di lwyddiant efo dy sweet peas math o beth. Dwi'n cael sona fwy o hynna a llai o'r dwi'n sefyll yn yr ar yn y bore efo coffi a dwi'n teimlo'r... Ti'n gwybod, yna I gyd. O'n I chwerthin da fi'n ddiol popi hefyd. Mae'n just fel mae rai bod un blodyn arno di. Yna pwyntiau... Mae'n neud pwyntiau da, yn enwedig pan mae'n sôn am hanes garddio a pwy oedd yn berchen tir a pethau fel la. Mae hynna'n ddifyr. Ond dwi'n meddwl bod fi jyst ddim wedi bod yn y mood iawn. Dych chwa, o'n I jyst eisiau rhywbeth eitha ymarferol.
Ti adael o ryw chydig fusod la, gwanwyn y well i. Ie, a hefyd, nes i wrando ar y llyfr yma yn hytrach na darllen y llyfr. A dwi'm yn gwybod os mae hi oedd yn darllen. Dwi ddim wedi checio. Ond oedd y llais yn mynd ar y nerf fi. Hi oedd i. Ie? Ti'n meddwl? Sa'n nhw wedi cyflogi rwy'n mynd llais neis yn beth. A y llais yn neis, a na jyst rhywbeth am... Dwi'm yn gwybod. Ond jyst rhywbeth, nath o jyst ddim clicio. A ddim biti. Ond, ie, hynna. A wedyn yr ail lyfr, reit, da chi'n cofio rhai misoedd, alla blwyddyn yn ôl. Falle. O'n i wedi ffindio llyfr o'r enw Lladron yn Dyfnfor gen awdur o'r enw Gruffydd Roberts. A llyfr i blant o'r 60au am aliens yn glanio. A mi nes i sôn ar y podlediad yma bod fi wedi gwirioni efo'r llyfr. Ac yn sgil hynny, mi ges i sgwrs efo'r awdur Gruffydd Roberts. A mi glwys i cyn dolyg bo ni wedi colli Gruff. A digwydd bod o'n i'n nghanol darllen i hunan gofiant o pan glwys i hynna. A oedd o 'di sgwennu lot o lyfrau, a dim ond 2 yn nhw dwi wedi darllen. Ond mae'r hunan gofiant yma, mae o'n arbennig de. Mae o'n arbennig. Man Gwyn ydi enw fo. A Gruff Roberts ydi o, erbyn iddo fo sgwennu'r enw yma, dim Gruffydd. Gwasg y bwthyn, a mae wedi dod allan yn 2008. A mae o'n sôn am ei blentyndod o yn Amlwch. A mae o just, mae'r arddull mor wirioneddol hyfryd gyda fo. Da chi yna, a di o ddim yn... Mae lot o'r hunan gofiannau ma'n gallu sbio nôl ar ardal a trwy'r spectol pink. Ond di o ddim fel yna, ond eto mae yna anwyldeb mawr yma. A mae o'n ddigri hefyd. Dwi just yn... Mae'n drist i fi bod na gymaint o awduron gwych da ni heb glywed amdanyn nhw. A cyn bod fi wedi ffindio Lladron y Dyfnfor mewn siop elusen, o'n i erioed wedi clywed am Gruffydd Roberts, ond ie, oedd o'n awdur arbennig iawn, felly edrychwch am ei lyfrau fo, achos ie, dwi wir wedi mwynhau. O ba ardal mae o? Amlwch, dyn nhw wedi. O, sori. O'n i jyst eisiau dweud, ti di bod lwcus yna do Manon, bod ti di cael y sgwrs o cyfarfod y Dyma. O, nes i gael sgwrs ar y ffôn gesio fo. A o'n i wedi postio o'n i wedi postio clawr Lladron o Dyfnfor ar Instagram, achos dwi'n meddwl hefyd mae'n un o'r pethau yma, pan mae bobl yn siarad am sci-fi Cymraeg, a bron bob tro mae yna nofel sci-fi Cymraeg yn dod allan, mae bobl yn meddwl dyna ydy'r nofel gyntaf. Mae hyn yn newydd. A wedyn dwi'n mynd yn ôl, mae yna weithiau ohonyn nhw, a mae nhw'n wych, de. A wedyn o'n i wedi postio ar Instagram achos bod fi wedi dotio. A wedyn oedd ffrind i fi'n deud, o'n i yn coleg efo i fab o, a wedyn gweithio allan, lle. A wedyn i cael y cyfle yma i siarad efo fo, a diolch iddo fo am y llyfr yma. Oedd yn brofi ddod iawn iddo fo, achos wrth gwrs o'r llyfr allan yn y 60au, a wedyn yn sydyn iawn, mae rhywun yn 2025 yn ffonio chi a dweud, dwi wrth y modd efo'r llyfr. Ond, ie, mae'r arddull mor arbennig, a hefyd yn y llyfr yna, dwi'n gwybod bod fi wedi sôn am Lladron y Dyfnfor o'r blaen. Ond mae'r awdur yn neud penderfyniad efo'r plot, sydd mor ddewr a mor annisgwyl. Mae o'n dangos caredigrwydd pan fysa fod i bod lot haws i beidio. Dwi'm yn mynd i roi spoilers, ond please, darllen o'r llyfr. Ie, diddorol. Felly, ie, coffa da iawn amdano fo, Gruffydd Roberts. Mae'n siŵr bod y llyfr allan o brint, ond allwch chi fynd i'r llyfrgell, mae'n siŵr da.
A siopa Neu llyfrau sio- law. Siop Siop lyfrau llyfrau law. law. Yr hen bost. Yr hen post. Diolch Dafydd. Mae yna siopa llyfrau eraill ar gael. Sydd i gyd angen cefnogaeth Nixon a rhywbeth ar y radio dwi'n o blaen dod. Oes. Bod pethau'n anodd iddyn nhw. Reit, come on, ewch i'ch siop lyfrau lleol. Brynwch yn llyfrau ni. Mae'n mis ar ôl yn, de? Ie, gwnio'r llawan lle can. Na i drio peidio cymryd hanner awr. Fel, dych chi eisiau gwneud panad wrandawyr? I ddechrau de, Dafydd, nes di ddewis llyfr fel dy hoff lyfr Saesneg llynedd, Clear gan Carys Davies. Do. O'n i wedi darllen llyfr arall gydni, a dwi'n oedd yn iawn. Ond am ryw reswm nes i wrando na ti tro yma, mel, os di Dafydd yn canmol hwn, gai go. Wannol nes i wirioni. Wych dyri. Mae Clear yn un o'r pethau gorau dwi wedi ddarllen y Saesneg. A nath o ennill y llyfr y flwyddyn Saesneg yn dod llynna. Wel, sôn am heiddiannol. Ie. Mae o mor dyner, mae mor deimladwy, mae'n llawn anmosiwn, mae'n annisgwyl. Ti'n meddwl bod ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, ond dwyt ti ddim. A be o'n i wedi gwirioni efo gymaint oedd yr iaith goll na, nes di sôn am yr iaith goll, Dafydd? Do. Dim ots. O'n i'n gwrando. Ie, na ni. Nes ti'n deud rhai o'r geiriau yna ddo? Na ddo. Rhaid o'n bod chi chwaith ddim wedi gwrando ar Dafydd yn iawn. Mi ddoth y llyfr oherwydd bod Carys Davies wedi dod ar draws yr iaith goll ma'n cael ei siarad yn Orkney a Shetland, cyn i Scots gymryd drosodd do. O'r enw, ti'n cofio, Dafydd? Na, mae'n spel ar sydd allan i sti. Non, sef N-O-R-N, nath o siaradwr ola farw yn 1850, a mae yna eirfa yn y cefn, a'n fes i am oes, dwi hwnnw dyn, o'n i just, fel hwch mewn siocled. Geiriau yma dde, y gair glob, cwmwl glaw tywyll. Dydyn ni da? Sbiar y glob, mae yma. Wedyn Elin ynddo? Di ddweud hyn wrth y chwaer, Sian? Elin ydy cwmwl tywyll ar ddiwrnod rhewllyd. A wedyn hos, H-O-S-S, de? Nid modd fo hwn. Hos. Murmur tawel neu sŵn tonna bychain yn cysanu'r tir pan dos nam gwynt. Hos. Dydy hwnna'n fynd i gydig? Felly, oedd o'n llawn o bethau felly. Ac ers hynny, dwi wedi darllen bob dim sgynnu hi. Eisiau llyfrgell a just pob peth Carys Davies. Mae'n west reit da. Ti wedi darllen hwnnw? Hwn oedd y cyntaf nes i ddarllen, dy bol? Ie. Am y boi mae'n clywed bod esgyn angen filod, sef dinosaurs di cael ei darganfod yng Nghorsyth, Kentucky. Ie, na chdi, ie. Ie, mae'n gadael bob dim, dwi'n meddwl os mynd i weld yr esgyn. Ie. Sa'n uffar y ffilm, ond beth bynnag. O'n i eisiau checio pryd o ti di sôn am Clear, Dafydd. Eisi drwy yn rhestra darllen i gyd ar ein grŵp WhatsApp, Dafydd. Reit. Yn ôl i 2024. Nes dim roed Clear ar y rhestr WhatsApp, Dafydd. Mae'n hilarious fach ti ddim mynd yn ôl i sbio. Cos o'n i'n benderfynol bod mi'n... Pam ys i mor bell, dwi'n gwybod. Os ydych chi gwrando arna i ar y podlediad yn y lle cyntaf... O'n i eisiau ffeindio'r pethau WhatsApp sy'n weld pryd o ti di sôn am y llyfr, ac o'n i methu yn y gan. Felly nes i ail wrando ar llwyth o'n penodau blinking colli plot ni fyd. Nes ti fwynhau? Na, da ni'n malu cychu. Sori, awyr. Na, nes i fwynhau, oedd o'n hwyl. O'n i'n cofio hanner yna. Beth bynnag, hwnna o'n i eisiau wirioneddol ddweud. A diolch Dafydd, mae'n werth gwrando yn y ti weithiau. Alli di wneud yn siŵr bod yr linell yna yn yr podlediad, please. Yn llyfrgell genedlaethol. Teitl y podlediad. Reit, a wedyn dwi wedi darllen llwyth o nofela ysgafn Cymraeg sydd wedi allan weddol ddiweddar, a dwi wedi mwynhau bob un. Bleaeth Elen Puw gan Linda Wyn.
Mae'n byw mewn Cana rwan, ond mae'n wreiddiol o Ddyffryn Aman. A ei nofel gyntaf di hon, ond mae allan nes yr ha, ond dwi'n newydd i darllen ni. A dwi wir di mwynhau hi. Mae am newyddiaduraig yn trio gwneud podlediad am ferch ysgol diflannodd hanner can mlynedd ynghynt. A wir, unwaith nes i ddechrau darllen, o'n i'n methu stopio achos o'n i eisiau gwybod. Wir di mwynhau, felly mae'n whodunit. Oce, ti rhyw le dama, pwy nath o'r cychwyn. Ella bod eisiau mwy o bluen fanna. Ond mae'n ddarlun da o fywyd cefn gwlad Cymru yn y Gaerfyrddin yn 70au y ganrif ddwytha. Pan o'na gymaint o bobl ifanc yn trio achub yr iaith drwy dynnu arwyddion uniath Saesneg i lawr. Cos dwi'n meddwl bod yna lot o bobl ifanc heddiw yn mynd, iwo, pam bod chi'n neud yna? A dwi'n meddwl bod darllen hwn yn neud ti sylweddoli pam a sut o pethau cyn i bobl ddechrau protestio. Felly, ia, da iawn Elen Puw, ac i Elen Puw, dyna enw'r da iawn yn dywyn. O'r cymeriad yn fyw yn ynghof. Felly, da iawn yn dywyn, wir di mwynhau, gobeithio bod yna fwy i ddod. Just chydig bach mwy o blun. To'n isa, ia. Achos, mae yna gymeriad o'r enw Gwyn, cariad Sara'r newyddiaduraig. Ti'n gwybod y syth bod o'n snichyn? Ond wrach, datgelu hynna fesol chydig y well, dwi'n gwybod. Just, llan o fi di. Ond sa'n uffon y ffilm, un arall. A wedyn, dwi wedi darllen yr ail brodas gan Marlin Samuel. Dach chi'n gwybod, mae yna rwy'n yn gofyn ar Facebook a hyd. So rwy'n yn gallu argymell llyfr da ysgaf fynd ar yn holidays, neu dwi'n wedi darllen llyfr ys blynyddoedd, be ydych chi'n argymell. Mae enw Marlin dyfynu bob tro, yndi? Bob tro, i fan. A bendant, mae'n mor hawdd i darllen, mae'n mor ffraith. A be di'r llyfr yma, di dilyniant i 5 diwrnod a phrodas. Lle mae gennym ni'r usual suspects yn dathlu prodas, ond di pethau ddim cweit yn iawn, mynd yn iawn. A mae yna ddraig o fam o'r enw Thelma, sy'n creu helynt bob gafal. Mae hi'n... Hi di'r un, mae Manon Wyn Williams yn actio'n ffantastig bob tro ma'n lansiad. Mae'n gwneud chwip o Thelma. Felly mae'n nofel ysgafn, llawn hiwmor, troion trwstan, a so ni'n panto o nofel, so ni'n galw hi. Neu'n gyfaddo, dim di cyrraedd safon cicio'r bwced a llwch yn yr hael i mi, ond mae'n gret, ffantastig, a os da chi'n fans Marlen, o fyddwch chi wedi darllen o'n barod. Dwi hefyd wedi darllen rwy'n arall sy'n arbenigo o'r nofela ysgafn doniol, ffraith, 60 rhywbeth gan Sioned William. Lle mwy o hanes y tair ffrind Anwen, ni a Delyth. A nes i wir chwerthin, cos dwi'n yr oed iawn. Fyddi di'r hifanc yma non i ddall y pethau yma. Ond mae gen i bethau amlwg mawr ynglyn â pan ti'n pasio 60. Ond mae'n y pethau bach hefyd. Oedd neu fi chwerthin yn mynd, ma'n bach, a fi'n afyd. Fatha de, dwi'n bosti hyn di digwydd i ti eto Manon, ac os di digwydd i Sian o gwbl. Ond mae blewd y lygu di'n diflannu. Does am pwynt bwyta mascara os am dyna. Wow. Wel, ti'n fawr, mae'n stumps. Sy'n teiri bod gen i eyelashes oedd neis ysdalwm. Ond o'n i'n arfer, ta beth enw'r pethau na sy'n cyrliad eyelashes? Eyelash skills. Mawrach bod fi wedi torri nhw fo. Dwi'n gwybod. Jyst am byd gyrlio na fan. Ond oedd e'n rhyddhad i mi weld yn o nofel, mae'n digwydd i ferched dros 60. Dydy digwydd i ti, Sian? Dyna dwi'n teimlo yn llygu dwi'n a mae'n iawn am hwnni. Wel, dwi'n bawr eich bod nhw'n chydig byrach. Dwi'n watcha dy un Manon, ti'n ma'n bell o, ysdi? Hei, wan, yn dod ta. Cadw lygad ar dy fascara. Ond da ni'n arbed ffortiwn mewn make-up, dyda? Just stwffio fo. Ene. Do ddim be mae rhywun yn disgwyl o'r podlediad yma. Dwi'n meddwl, fan make-up tips. Wel, dyna bod ni ddweud ni'n dysgu bob math o beth yna. Ond mae rai mi gyfadda, ar ôl cwyno bod normad o fogal syllu yn nofel Gwenllian Elis, mae'n andros o lot o fogal syllu i hwn fyd, ond o safbwynt merched un.
Felly dwi'n gwybod, ai fi di o? Ydy pawb arall yn bogol syllu a fi ddim? Oeddech chdi'n mwynhau hynna yn y nofel yma, neu oedd o... Na'n ormod yn fi. Swn i di snipio yma gacw. Diddorol. Sian, wyt ti'n cael llon bol o bobl yn bogol syllu? Pan ti'n ymwybodol bod nhw'n neud. Ysdi, mae pawb yn gwneud, ydy. Ydy dynion yn neud llain a merched o Dyn nhw'n meddwl. Na, no we. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd gwneud mwy na ni, jyst bod ni'n siarad mwy amdano. Aled, ti dal na? O'n i jyst isio, felly, ond da iawn Sioned, nofel arall, gret. A wedyn, os eisiau fi gadw hwnna tro nesaf, achos mae'n lyfr dwi eisiau canmol o'n ofnadwy yn Gymraeg. Ie, cadw fo. Ti'n eisiau dweud bod fi'n boring? Na, yndw. Ie, but no, but... Yn i bleidlais, llaw fyny pwy sy'n eisiau fi gadw llyfr Grig News tan tro nesaf? Ie, cos wrach rhaid i ddarllen o byn hynny. Ie, fer un seiclo i hwn, ie? Ie. Ie, mae gyda fi yn y restr fan hyn, so dyna un nesaf fi nawr den. Gen i trafod e tro nesaf. Oce, jyst dweud bod fi di mwynhau'n ofnadwy. Oce, newn ni drafod croesi cyfandir ar ddwy olwyn. O, fydd o fel grŵp darllen byd tro nesaf. A hefyd, Hydref 2024, Dafydd, nes ti sôn am Clia gan Carys Davies. Diolch ti, Aled. Diolch yn fawr ti, Aled. Ar amser gorau i ddarllen llyfr. Ie, yn hollol. Ti'n bod? A mae di dod i hyn. Ionawr 2026, mae'n deud, dwi'n cofio chdi'n deud. Ie, gret. Diolch, Gwanas. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o bennodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandi Cwts a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.